अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Foila sátot mari zibá niki Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu óde híte Amerikar mari sófor zai Donald Trump loiyóre dola ói, tará dunúzonor dormiyanit mocuwara soillé dé híinor babote midiyar muntu hoiyé dé híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari zibá Amerikar President Donald Trump hoóde ítar torfóttun hoóde Gaza hoóde ziyán niki Folostinor zaga asé, yían sáf gorí, hótom gorí felaiyé dé, héndilla kada zaga bicái felaiyé dé, héndilla zaga yíanolla Folostini ziín asé, ítararé oinno zaga mari lizai raká foribó, zendilla niki Egypt hodda Jordan or mari nizaiyóre raká foribó. Aró hítar torfóttun hoódde aññí báfidde Jordan hodda Egypt híinor babote tará noloibó buli hoiyóre elan goijjé, kintu aññí buzídde hondilla hoilé tará héndilla loibó, ar oinno decé yó loit fare, en hoiyóre Trump or torfóttun hoódde yíanoré dahá za. Osóde tuáñra Gazar uzu soó, tuáñra hálot. Ehón ziín niki bilding ókkol bom mari bicái felaiyé dé híinoré arekbar banon beci muckilati hálot óibo, ar héçe manúic táki faribó dé héndilla zaga nái. Yíanolla Gazar mari ehón manúic tákibar rasta nái. Yíanolla buliyóre ar kada zaga mari tarattún táka foribó, ziíne niki kúciye kúciye ar kada zaga mari zaibolla entezam goríbo, ítararé añára modot gorí zaiyum. Ar beci deri foijjonto tuáñra soó histori mutabek zaga yíanolla buliyóre beca beciye fosad goijjé, hoijja goijjé, hál no, lagatar manúic ókkol házar házar moredde, ar gór sára bari sára ódde, hána finar modot gorá foredde, fosad beca beci soledde, yíanolla buliyóre ziyán niki beggílin mosjid ín, hodún mosjid yían saá foredde ói degile beca beci muckil, yíanolla Gazar manúic híinoré hámicalla oinno zaga mari foóñsai don, ziyán niki ekkada beci cúndor zaga óibo, ar Gazar baáre zeçé niki tará kúcir sáte tákibo. Ar ziín niki Folostiniyan ókkol asé, ítara íinoré sáf gorí rijek goijjé. Kiyólla hoilé Gazar mari larái cúru ónor baade lótiyóre 6800 foijjonto Folostini ókkol mari felaiyé midiya mutabek. Ar héndilla laráire aró lagatar zodi jari raké dé óite gile beca beci muckil óibo dé hálot hísafe Amerikar President Donald Trump or torfóttun hoódde Gazar mari añára Folostini ókkolore no rakíyum, baade zaga híanoré añára hón goríyum, ar híanoré añára Amerikar torfóttun kobza goríyum. Amerikaye héçe noya noya bilding ókkol, gom gom zaga ókkol, baade business development ókkol banaibó, ziínor mari duniya tíyattún manúic zaiyóre táki faribó, ar héçe beca beci ham ókkol milibó, en hoiyóre Trump or torfóttun hoiyé. Ar héndilla Gazar añára kobza goríyum, baade héçe zedún niki afúitta bom ókkol asé, iínoré yó dispose gorónor mari añára zimmadari loiyum. Ar zedún niki zaga ókkolor mari átiyar ókkol asé, iínoré yó level gorí felaiyum, sáf gorí meçir mari bicái felaiyum. Baade híin ziín niki bilding ókkol borbad giyé dé híinoré fúañ gorí felaiyóre arekbar héndilla job ókkol create goríyum buli hoiyóre Trump or torfóttun hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar hítar torfóttun hoódde añára héçe economic developments ókkol banaiyum, baade házar házar, million million job ókkol, yáni ham ókkol héçe faibó. Ar héçe ze niki duniya tíyattún manúic ókkol zaiyóre din din foicá gorí di fari, ítara táki faribó, cúde bana Folostini no, hár ekkán decítta hár ekzon héçe zaga yíanoré añárar torfóttun endilla kobza goríyum, en hoiyóre Trump or torfóttun hoódde yíanoré yó dahá za. Ar hítar torfóttun aró hoódde, Amerikaye furafur ziín Al-Quds, Arbi mare hoóde, Ingilic mare Jerusalem hoóde, yián Israilor rajdháni hísabe Amerikaye mokoror goré, en hoiyóre ítar torfóttun ói kiyólla ítar yar agor tarenor mare, ahéri thaimor mare íte Jerusalem ziyán asé yíanoré Israilor rajdháni hoiyóre embasi dá héçe fargarai dibolla kucíc goijjé. Baade Israilor yáni ki dec hísabe ziyán niki Golan Heights buli hoiyóre Siriyattún kobza goijjé de Israile asé yián só, ziyán niki Jerusalem asé yián só guñça Israil buli hoiyóre íte mokoror goijjé. Ar ítar torfóttun hoódde aññí kobul gorídde Israilor ziyán rajdháni óibo híyan Jerusalemot óibo, ar Amerikar embasi héçe banaiyum, ar aññí hoóidde ziyán niki Jerusalem asé, yiánor meçi loiyóre Amerikar embasiré banaiyí, en hoiyóre hoiyé, banaiyóre añára raikké. Aijja 70 bosór foijjonto inor babote hoi aiyédde beggúninor moksod ziín asé, inore añára fura gorídde, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Eha Donald Trumpor torfóttun aró midiya ókkolore hoódde, ziín niki UN Human Rights Council asé, UN Human Rights Council ottún, UN ottún Amerikaye niyoli giyé goi, kanuni torika loiyóre niyoli giyé goi, en hoiyóre yó duniyar muúntu elan goijjé fúañti fúañti. Zibá niki Folostini ókkolore sapot goré de UNRWA asé, ibáttuno héndilla thiañ donor mare ruki felaiyé, ibáttu thiañ modot nogoríbo buli hoiyóre yó Trumpor torfóttun hoiyé. Kiyólla hoilé Trumpe 2018 mare UN Human Rights Councilor torfóttun niyoli zaiboi buli hoiyóre hoiyé de yián Israilor hélaf ítarar torfóttun dhoilla bodhoilla statement ókkol niyalonor zoriya héndilla niyoillé hoiyóre zibá niki UN ambassador Nikki Haley asé, ibáye hoil, kiyólla UN Human Rights Councilor mare 47cán seat asé, héçe bútore héndilla ekkán seat héndilla duniya thiyattún fakka fakka, fakka fakka, héndilla 4 bosór baade baade héndilla zimmadar ókkol fore. Kintu Amerika hókumot UN Human Rights Councilottún niyoli giyé goi buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ítar torfóttun aró riportar ókkolore hoódde, ar yar agor hókumotor torfóttun zibá uggúa niki Bidenor hókumote Israilore átiyaror sáza mokoror goijjé de, zibá 1 biliyon thiañr átiyaror saman Israilore node feçai ruki dil de, ibáre yó aññí kúli di ejazot de felaiyí, en hoiyóre yó hoiyé. Yáni Trumpe utattún aró dhabol goríyore zulum goríbolla. Kiyólla, ziín niki Bidenor hókumote 900 kilo wala bom ziín niki asé, iínore Israilor mare, donor mare rukawot goríyore raikánor baade amotto ítar order zedún, Bidenor order zedún asé, iínore báñgi felaiyé, noiya order diyé. Eha zibá niki Netanyahu asé, Israilor Prime Minister, ítar torfóttun hoódde, añára Hamasore dorbodor gorí felaiyí, Hizbullahre tehes nehes gorí felaiyí, Asador baki asé de ziín niki militaryr asset ókkol, zedún niki military asset ókkol, yáni militaryr saman ókkol borderor hañsat accíl, iínore yó borbad de felaiyí, ar Iranor air defense ziín niki asé, iínore yó destroy gorí felaiyí, en hoiyóre Netanyahur torfóttun hoiyé, aró ítar torfóttun hoódde añára iín goijjí de kiyólla hoilé, añára Amerikar becá becí hóraf ducmon ókkolore hótom goijjí, Amerikare basaiyí, ar añára ziín niki terrorist asé, iínore hótom goríbolla Amerikaye bicí deri foijjonto kucíc gorédde, híinore añára kamiyab goijjí. Ar zibá niki Yuhudi ókkolor nozoriya dá zedún niki dórmor laikká ham ókkol asé, ziín niki Arob decottún hótom gora forer Yuhudi ókkolor ducmonore, iínor ham añárar torfóttun goijjí. Ar Israil hoóde íba yattún aró onóttor mare mozbut no, ar Iranor zedún niki alai mujahed ókkol asé, ítara yattún aró thaim, íbattún aró honóttor mare komzur óiye dé héndilla dahá no za buli hoi Prime Minister Benjamin Netanyahu torfottún hoiyé dé yíanor yó zanai. E haze tommare Trump or torfottún Gazar manúic oinno decót mare fargarái felaibólla buliyóre hoiyé dé híanot Hamas or torfottún ekkán elannama niyalaiyé. Hamase hoódde ziín Gazar pablik ókkol asé, iínoré decóttun niyalai oinno mikká foóñsaibólla Trump or torfottún ziín niki assofiyo goijjé, iínoré añára reject gorír. Ar añára yíanoré ítar hotá yíanoré saiyóre, bos bana tar hotálla buliyóre, zaga yíanor mare fózzat odda tension baribó dé buli hoiyóre hoiyé, kintu Gazattún uggúa dá manúic añára oinno mikká zaibó dé híin nosai, ar tarár ziín niki plan asé, iínoré añára honóttor mare kamiyab óito nodiyóm. Ar kintu ziín niki tará zulum ottacari ókkol goijjé dé híinoré hótom goríbolla ki gorá foribó hoódde óite gilé, añárár zominoré fúçai faribó dé, kintu zomin hári loi nofaribó, añárár Gazattún mela mari nofaribó, lari faribó dé. Endilla tará dinki 15 mac foijjonto bom mariyóre yó tará ziti nofaré, yíanolla buliyóre asól añárár zomin, añárár zominottú zodi oinno mikká fargaráibolla zedúne kucíc goríbo, híine nakamiyab ói zaibógoi. Añárár torfottún endilla larái gorón baade ar rasta nái, noóile moriyum, noóile ziyata tákiyum, noóile kamiyab óiyum. Aró Hamasor musoltokkar zimmadar ókkolor torfottún, zibá niki Raciyar RIA midiya asé, ibare hoódde Trump or hókumot loiyóre, Hamas loiyóre, kúla hala goríyoré hotá hoibólla toiyari goró, añára razi así, en hoiyóre yó, zibá niki Hamasor senior political leader member Musa Abu Marzuk hoóde ibár torfottún Raciyar mare sófor zai, Raciyar hókumotor zimmadar foreign minister asé, itará loi dola óiye dé yá baade midiya ókkoloré hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ibáye hoódde añára Bidenor hókumot loiyó dorza kúla rakkílam, añára hotá hoibólla kucíc goijjílam, kintu tará no hoóde yá yó lagatar dorza kúla, cántiré saidé, en hoiyóre Hamasor torfottún hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Gazar mare manúic táki nofaribó, manúic ókkol oinno mikká fargarái fela foribó buli hoi, ziín niki Trump or torfottún hoór. Iín mutabek saádde óite gilé larái tiya gorónor baade loi tiyóre Gazar doin dhákottún uttor dháke aij foijjonto 6 lakkór uore foijjonto Folostini ókkol nizor góror, nizor zagar mare giyé goi, ar endilla ziín niki bilding ókkol bicái felai giya goijjé, iínoré e hátkana sák gorér, dinor mare raitta óile thambu dháke dháke thambu ókkol maijjé, thambu iínor mare tákedde, yíanor yó dahá zar. Ar zibá niki Trump or hás nomainda Middle East or mamalalla hál goríbolla buliyóre mokoror goijjé, íba endilla Gazar mare giyé, Gazar mare zaiyóre hálot ókkol, zaga ókkol saiyóre hoódde hálot, eriyar hálot bicí betala. Zibá niki Trump or hás nomainda Steve Witkoff buli hoi asé dé híte Gazar mare manúic ókkol wapes aiyóre tákiti, zaga iínoré arekbar banaití hom az hom 5 bosór, yáto 3 bosór lagibó, yáto 5 bosór hoitó 10 bosór foijjonto lagibó. Ar hítara híinor bóri ainté hom az hom 10 bosórottú 15 bosór lagibó buli hoiyóre Trump or hás nomaindar torfottún hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé óite gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé óite gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dé eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.